Hello everyone, haino hai norok no tisa ani kwtal vlog lamsogo. Tini ni video norok thumbnail title nugwi saima kana para rok ni look kisa. Tak bo jaga thang tong, kaka muk khotam thang tong, bari songwi nai tong do. A jaga o agi o aswk khe hiluk bango, mane o jilo ta sailak kwrwi. Tabuk khe to kwrwi kha. Hinkhe sikamuk khosana hinwi nai tong tabuk, aro thang khe nokno phunukgano. Tei comment khaidi sabo sikamuk hin, sabo kakamuk hin. Joto jaga o omo hai hinya da, baksa hino sikamuk hino, baksa hino kakamuk hino omo hai. Tei samni para o sikamuk hin, samni para o kakamuk hin comment. Hinkhe a jaga thang malaiano. Kakamuk, chwng khe sikamuk hino. Comment khaidi do, sabo tam hin bai. Chini yang khai. Jaga khang khe ba comment khaidi de hin bai. Chini yang khai sikamuk hino. Buini yang khai kakamuk bo hino. Hingke se tam sikamuk. Kakamuk. Totobak bo hino, totobak. Totobak bo da hin ba. Chwng tak thanglainai norokno phunukgano a jilo bwswk pokri kotorma. Nai tongni, bag bai khulok rigadi. Camera o phuk khaiye. Oro khochalanai. Omo hwnkhe agi o wngko tongma si do. Mane pukhur tongma ya, jil tongma se kheto hai. Hingke oro kheto bo khaimaya ta omo hai. Omo kolokma ayang twi thang manjui o. Hingke the sika kwchar twi. Oro mai bo bor maya, omo hai ta. Hingke pukhur kaisa silo aswk bango o jaga o agi a khoksa phuru chere phuru a ekbar khoksa khe thela jal bai. Poro yakung rogo, o jal rogo silo haino brung brung kai phai hingke takai bithi rok riwi akon bai kwrwikha ta. O wa o kwrwi de hino wa o. Tamla simi srabo na. Nwng bo, nwng khe tang kholiya sa tenge. Ha? Ran glak nini pe, nini ma sui di glak. Khwna hwnkhe chwng sikamuk challenge chanai, norok ani o video bo nukmanano, oroni no kakamuk khote kwlangnai, oroni no kakamuk challenge bo khainai chwng. Na basai? Chun cha, chun cha, chut khe. Iko ruwa se nahadi. Ruwa khe barsuk agi siluk twi bango aphuru. Sao ruwa selengjak, sao ruwa kirijak na. Tamo? Kata kakha? Biko. Biko borok ka. Kas kakha iko, iko, iko. Sikamuk rok khosa bai yakon bai tei sade thana tongo, ekta jaga o sade tongo tini. Nono phunukgano ro thaka hinkhe nai tongni vlog paiya oi. Kaisa video o mane Facebook khulukha hinkhe aswk khe nugo sana moton ya. Mane content creator rok ta. Kisa hinkhe no walai laima wng tongo. Jani salaio, tamo wnglaio. Sana thaka hwnkhe mwnwi kothok se. Khowaini bwrwi tamo omok somok, khowaini bwrwi hinkhe chalak tamo tamo. Oma sailak kwrwi. Facebook phung ai khe Facebook khuluk di. Tei obono obo nuksinai. Bisirbak content creator rok. Hinkhe o phatar rokni, baire rokni content creator rok, aborokno hinkhe aswk walaima rokno nukya, chini Tripura ni hinkhe o ma. Tamo walalai, tamo wngkolai. Sailak kwrwi. Tak sana thaka hinkhe hamya borok bo 50% tongo, kaham borok bo 50% tongo. Obo Khowai o simi no tongo hwnmaya do. Mane joto district o no tongnai no tongnai omo kaisa. Nini hamya borok phano wngnai, sitra borok phano wngnai, bakpar phano wngnai, ekdom jesa para o phano masa ya masa to se tongnai ta bo. Hinkhe tei kaisa sana muchungo abo ang Khowai ni hinwi abo ang Khowai ni digi khanangwi sama kok ya do. Joto desh o se tongnai, masa ya masa to se tongnai. Kebo borok kaham kwrwi. Hinkhe sao je Khowai ni borok hinkhe mane o chwla naithok naithok hinkhe no thoki rogo narwk sio, kaijak rogo sio. Tamo tamo omok somok rok hinwi ta hinkhe ang to saimanya. Bisirbak content creator rokni khukti khwnao tamo hai hinwi. Hinkhe bumung tamo mention khaiya je nukmani se, kwbangma jaga nukha. I khibi January, February o 2 mas emon je sadir mai chakha, emon je chakha sailab kwrwi. Tak sana thaka hinkhe mai chana se nangliya nokni. February, January maso mai cha sukha sadin chana hinwi. Mairung rok hanchukha. Hinkhe tini bo atwi natwi tisa thana nai tong sadi o. Main road ni kokla. Yang thanglainai. Tamo? Mo joto nai ekta pukur mangsi. Tamphai mane wngkha kaisa kata ban thewi. Bwswk aro ma di oro cherai phuru ma. Ni porda khum naithok. Iko pordo, pordo. Phano rong colour, mwtwi colour naithok jabang. Lal gulapi, gulapi kwchak rok ba agi hoden tongo. Mo khai kisa unique ta. Thugo da? Ba amo podo khum naithok suka ekdom warjak kuar. Tabuk ba aswk kwchang le hinmano hai phano. Thukya rok aswk na. To tongma se. Ya twi tiya thugo yang ni sle. Guti chaloma rok sing na kutung. Klai dun na. Norok tang khaina phai. Tang khaina phai bwrwi nugwi tongmani ya na hari ko naina hayo. Ba, ba, ba. Ba. Rwngmani. Lasiya nahala borok. Yang malik phai to phaikha, pukur malik. Masa masa tongma thanai bo bai tini. Okhor, okhor, in chagri. Khorgos naithok wng tongkha. Khorgos bai nong tamo? Ang la horo pai khoklang phainai. Phiyok pan khariya tate. Khorgos naithokmani o ma, bra mar. Samna ro khorgos tong ano bak phaidi masa swk gift pan rok tidi. So finally kakamu khosa bai kha chwng naidi ko yango. Bwrwi sikla. Bolang tongo. Omo sarong tong suka. Bol naha gari ko. Omo hor tongna bagwi se hor. Hor tongnai omo bai. Ee, cherai ni se abo. Kogwi na sikha. Tabuk nogo thangnai rest khainai tukunai tuku bai khe ekhon bai khe kisa sari thangwi mai chanai. Norok nai tongni vlog pai asak logi riwi hai kheno nogo thangwi kisa tukuna. Tabuk hwnkhe sari thana bagwi chwng okhorlaijak, chwng khowai kisa lelaikha dolong naisingma bagwi, hwnkhe aro soikha hwnkhe ang video khlaima kha hwnkhe bo nokno khlai phunukgwno. Tabuk hwnkhe chwng mai chana achuklaijak, oro tino jisong tongo, da Bikash tongo. Chwng phaikha matro seat khali mankha, hwnkhe tei chana seklaina bo nangya, aswk bir boya. Tamo bagwi hwnkhe baksa baksa sadi o tongo, mane mar kheno segwi ma chalaio bir ni bagwi, hwnkhe jaga bo khali tong hwnkhe chai sisi hwnwi aboni bagwi no achuklaimani, chabai yaphang bai ulo aram khe berai lai anw hwnwi uansukha, hwnkhe aboni bagwi no chwng mai chai sikha ta. Oro tabuk presentation nai achuklai tongo. Chwla kwtal thangjak. Tamo bo phone phone rini phunukjak. Bo bisingo tamo tamo comment khe sabai di, khe mannai bini bagwi gift tongo, ang bagwi, ang rwnai bongno gift. Kisa mono mo. Gori, gori. Comment o se sawa. Obono sawa mono mo hinwi. Mairok chabai yakon bai gift rwna hinwi phaikha chwng oro. Chwng phaikha hwnkhe no gift rwna naimani. Hwnkha hwnkhe bo mai chana thango ta jamai hwnkhe tongkha din sa hwnkhe ba abono bono naisingwi chwng ma tongkha oro adha ghonta jaga hwnkhe bo mai chawi yakon bai se tabuk se time mano bono gift rwna hinwi nai hwnkhe abono ri kutung bo tujaya ulo thana phuru kwchangnai hinwi nai rikhe riwi thanglainani hinwi nai uansukha ta. Tabuk hwnkhe nogo kiphil tongo, kwchang sukha mar kheno. Chakha hwnkhe kisa rest rok khai gift tip rwui phaibaikha. Hwnkhe tini vlog bahai wngjakha, kaham hamya comment khai norok sana ta pogdi. Hwnkhe jotono good night, kaham. Seno haino hai kwtal vlog malai.